Ripengrang, da·alde anga na·simangna Jawa EHT showroom-ko mesokatenga. Ia showroom-an Goalpara district-ni ia Krishnai bazaro donga. Anga re·anggipa bilsioba ia showroom-ko mesokataha, indiba da·ode biap dingtangha. Skangde uauchi bakasachim, da·ode biap dingtangjok. Maina ia Goalpara Guwahati rama four lane ong·aha. Uni gimin biaprang apchangket dakani gimin uchiniko ianona jitbaskajok. Aro da·o iano angni janggilchi Jawani, EHT-ni dingtang dingtang bike-rang donga. Da·o an·ching iarangni damko mingsa mingsa dake knangan baksana, finance-o ra·nara badita tangkarangko on·na nangachim aro mai mai documents-rangko nangachim, an·ching da·o ia showroom-ni nokgipao an·ching sing·angna. Da·o angni jakrachi ia Jawa EHT showroom-ni nokgipa donga. Da·o an·ching bino mai mai documents-rangko nanga aro badita down payment-rangko on·chengna nanga, uarangko an·ching sing·angna. Skanggipa bini bimingko aro bini introduce ka·ako niangchim mo. बोल दीजिए sir. नमस्ते, मेरा नाम रिजाउल करीम, कृष्णाई ग्वालपारा। Actually finance के लिए डॉक्यूमेंट इतना ज़रूरत नहीं है आपका, ओनली चार डॉक्यूमेंट्स का ज़रूरत है। हाँ। एक आपका पैन कार्ड, आधार card, bank statement 3 महीने का और एक कॉपी फोटो, बस। Da·o bini aganako knarika, bia Hindi-chi aganatenga, uko anga Garochi kan·dike aganatna. Finance-nade mingbri documents-rangko nangana. Ian passport photo kingsa, bank statement jagittam, 3 mahine ka na? 3 महीने का। Jagittamniko nanggen, aro PAN card aro Aadhaar card. Ia mingbrikosa nanggen. Dakemina Assam के लिए भी, मेघालय के लिए भी? हाँ, असम, मेघालय सब में होता है फाइनेंस अवेलेबल। नहीं, मतलब डॉक्यूमेंट्स तो है। और डॉक्यूमेंट्स आपका एक ही, प्रोसेसिंग एक ही है। एक ही है। हाँ। मतलब चार documents. Pan card, Aadhaar card, Aadhaar card, bank pass statement, statement 3 महीने का। हाँ, फोटो। और पासपोर्ट फोटो। और एक बात, डाउन पेमेंट के लिए कितना देना पड़ेगा? Down payment actually देखिए, हमारा तो मॉडल अलग अलग है। हाँ। तो भी अप्रोक्स मोटा 70-75 के अंदर आराम से निकल जाता है। हाँ। Da·o bini agana gita ia model-rangde dingtang dingtang, uni kri dingtangni kri down payment-ba dingtang dingtang ong·gen. Indiba da·o bia approximately ine aganatengamo. Komibioba inditani gisepo ong·gen ine agana 70 ba 75,000 na? Ya. 70 ba 75,000 on·emina iako finance-o ra·na man·gen. Da·ode an·ching ia bike-rangko mingsa mingsa damrangko knangna. Una agrede sing·na nangani dongja, आप और कुछ बोलेगा क्या? एक्चुअली और निकुंज दा के थ्रू कोई आने से, हाँ, उसको 100% कुछ ना कुछ ऑफर मिलेगा और एसेसरीज में भी डिस्काउंट मिलेगा। हाँ। आपका नाम बोलने से। Jemangan re·baengachim, re·baode amikani gita re·baenga inemna aganatbo. आपका फोन नंबर भी हम दे देगा स्क्रीन में। ठीक है, ठीक है। Da·o an·ching skanggipa iani damko knangchengna, ian EHT Scrambler yellow color. भैया, आप बोल दीजिए इसका। हाँ, इसका actually ex showroom होगा आपका 2,20,900। Iani damara 2,20,900 ne. Ian EHT Scrambler yellow color ne. हाँ। Da·o an·ching bolgipin bike-ona re·baskana. Ian EHT Roadster, EHT Roadster silver color. Da·o इसका प्राइस? इसका आपका 2,22,142 एक्स शोरूम। हाँ। 2,22,142. 2,22,142 na iani dam, ex showroom. Ian EHT Roadster silver. Da·o an·ching bolgipin bike-ona re·baskana. Ian Jawa 42 copper color. Iade gital version. Iana skang nakatgipade ia gimikan gipokachim, silver color-niko on·achim. Uni ja·man 42 2.1 nakataha. Uade gimikan ia engine gimik gisimskara. Aro iade aro gittamgipa version ong·aha. Ia riking rikingo silver-niko on·a daktaiskajok aro bang·en dingtanganirangko nikna man·aha. Ianoba dingtangaha aro footrest dingtanga aro ianoba dingtangjok ia ki·sangchiba. Da·ode ian Jawa 42-ni upgrade version, gittamgipa version-sa ong·engjok. Da·o skanggipa aro first version तो नहीं है ना अभी? ये वाला है। First version? और इसका कलर भी बहुत सारा है, ब्लू भी है, चार कलर है इसका। हाँ, वो भी है जो बता दीजिए। हाँ। Da·o an·ching iani damko knangskana, Jawa 42 copper color, बोल दीजिए भैया। इसका एक्स शोरूम आएगा आपका 2,08,000। Ex showroom iani dam 2,08,000 na. Iade name manchan upgrade version, gittamgipa version ong·a injok. Da·sio aganatahamo. Skanggipade engine ia gimikan gipok, silver color. Dakemingna gnigipa version-de ia gimik gisima, aro ia gittamgipa version-de ia riking rikingo silver color-ko on·a daktaiahamo, gipok gipok dakemna. Da·ode iade panterangni manchasa, randarangni walo warara, salo jakrara inggiparangni manchasa iade ne. Indiba uamangni ong·genchimoba iano pillion seat-koba tekna man·a, है ना भैया? हाँ, double seat लगा सकता है आप। Pillion seat-koba ia iano आप फोल्डिंग भी लगा सकता है, ऐसे पिलियन भी लगा सकता है, कंपनी का है। Iano tekna man·a ia. Ian Jawa Bobler. Jawa Bobler, Jawa 42 Bobler. Ian red, black, white, mix. हाँ, इसका आपका आएगा, एक्स शोरूम आएगा 2,24,000। 2,24,000, iani ex showroom dam. Ga·suode, ga·suode, terak terak daka. Hei. Indiba ian walo warara, salo jakrara dakgiparangnisan ne iade. Indiba da·sio agana gita iano seat tekna man·a, bi·sango gadogipanaba. Indiba ian indin mangmangde, saksan mangmangnisa, sanalgiparangnisa iade. Darangkoba gatjawangiparangnisa iade. Dakemna da·ode an·ching bolgipin bike. Ian Jawa 42 2.1. Da·sio anga aganabamo. Uchiko on·tisa mesokatbo. Uade gittamgipa aro iara gnigipa version Jawa 42 2.1. Iakode nibomo engine ianode rikingo silver dongjaha, gipok gipok dake dongjaha. Engine gimikan iade gisimamo. Iade gnigipa version Jawa 42-ni. इसका प्राइस बता दीजिए। इसका आपका आएगा 2,06,000 ex showroom. Ex showroom iani damara 2,06,000. Jawa 42 ian black color. Iaban ga·sua. Terakrak daka iaban. हाँ, ये भी डिजिटल मीटर है। डिजिटल है। चाबी दे दूं क्या? मेरा वाला तो डिजिटल नहीं है। अरे राम। सब डिजिटल है। थोड़ा ये भी लगा पड़ना पड़ेगा। भाई, चाबी के लिए सब ले देता। सब चाबी। Da·o batai, iaban sanalgipa randarangni bike, iaban Jawa Bobber 42, iaban mai color silver. Black silver. Black silver. Mix. Mix. Aro nibo, iarangba ga·sua bilongen. Bangbang randarangni gadoe niatna iko. New model alloy wheel. New model iade, alloy wheel. Ua da·sio skanggipa Bobber mesokgipade alloy wheel ong·jasa. Uade spoke. Iade alloy wheel. Dakemingna, भैया, इसका प्राइस बता दीजिए। हाँ, इसका आपका आएगा 2,33,000। 2,33,000. Iaban pillion tekna man·gen, pillion seat. Indinsa saksaniko mesoke donengmo, iade design-an dakgipa, indiba saoba nangchongmotan unode teknaba man·aigenmo. Uni ja·mano aro bolsa, bolgni dongenga. Iade Yezdi Roadster New. Roadster New. Red color. Wow. Ramram long journey-nade kangki jangjang ga·sua. Aro ia maibarangba gimikan digital rasaha. Skangde digital ong·jachim. Ia. भैया, हाँ। इसका प्राइस बता दीजिए। हाँ, इसका आपका आएगा 2,20,000। 2,20,000, 2,20,000. Na·simang bike-koba name nibo, aro badiako namnika, nikgrikengahaba mo. Dakemna da·ode, mingsa dal·batgipa ian. Iade, iani damkode agan man·aha, aro anga screen-oba sejojolatgen. Iade, chel·achi, ro·achi, songregiparangna, Bilongen ga·sugipa bike-ba uan dakgipanin bike-an Adventure-sa. Ian Yezdi Adventure. Adventure. Oh, baba. Off-road ka king. Ori baba. Ayo, ya, ya, ya. Oh, मेरे से नहीं हो पाएगा। या, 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 या। होगा, होगा, क्यों नहीं होगा? एक बार बैठना सर को टेंशन नहीं। फिर देखो ना, एक बार गिर गया तो 2 लाख, 3 लाख का सामान खत्म। कुछ नहीं होगा, सब लोहे के बना हुआ है। हाँ, लोहे के बनाने से भी थोड़ा दामी का है ना, स्क्रैच हो जाएगा तो। स्क्रैच नहीं होता है, आपका जैकेट आए नहीं था। Ian Yezdi Adventure ne, black color, guard gimikan donga. Ian chel·e ro·e songregiparangna iarango box maming tekna aro gatna gimiknan ready on·a aro ia meter-ba bilongen ga·sua digital. GPS। GPS भी है। GPS है। Bluetooth, GPS। Bluetooth भी है। हाँ। और इधर GPS होगा, Bluetooth, mobile connect होगा पूरा। ठीक है। अभी लास्ट इसका प्राइस बता। हाँ, इसका आपका आएगा एक्स शोरूम 2,38,000। 2,38,000. Dasode. Iarangan da·alni ia showroom-o donggipa bike-rang bolsa, bolgni, bolgittam, bolbri, bolbonga, boldok, bolsni, bolchet bike-rang donga. Ian Jawa Yezdi showroom, Krishnaio nanggiparangde jemangan ra·na miksonge chanchie dongengachim. Na·simang screen-o nakatgipa phone number-rangona contact ka·emna golpona man·gen. Indiba uan Hindi-chi, English? Something, something. Something, something. Tora, tora. Hindi-chi aro English-chi onti-monti bia golpona man·gen. Ian biapde Goalpara district-ni Krishnaio ong·ane ripengrang. Da·ode an·ching iani damrangkode gimikkon knangmanaha aro anga screen-oba uarangko mingsa mingsanikon bike bolpraknikon seataha aro maiachim, finance-na mai mai documents-rangko nanga aro down payment badita on·chengna nanga uarang gimikkon na·simang nikatmanaha aro iarangko sangsate aganatna. Documents-de PAN card, Aadhaar card, bank passbook-ni jagittamni statement-ko nanggen aro maiba ia maiachim photo. Photo kingsa. 3 महीने का स्टेटमेंट। हाँ, 3 महीने का स्टेटमेंट। और सिबिल जिसका बहुत अच्छा होगा, उसका और डाउन पेमेंट हम कम कर देगा। सिबिल के ऊपर डिपेंड होता है। Aro mingsa, jemangni bank statement CIBIL namachim, uamangnade aroba bang·en offer-rang dongana, aro komie down payment-ko on·genna. Down payment-de da·sio aganata gita 70 ba 75 rangni gisepo ong·gen. Aro iade bike-ni kri dingtanggen mo. Banoba 70, badiaba 75, badiaba 80, ba nang·ni bank-ni CIBIL namgenchim ong·ode, haida una batebo na·a komie on·na nangnaba donga, uade nang·ni bank statement-osa pangchakaigenok. De, ripengrang, ian ia video angni na·simangna mesokatani Krishnaini Jawa Yezdi showroom. Re·anggipa bilsiba anga ia showroom-ko mesokahachim, indiba biapsa dingtanga, da·ode four lane man·ani gimin ia biapko on·tisa jitbaskajok ne. Nanggiparangde screen-o nakatgipa phone number-rangona call ka·emingna iarangni bidingo sing·na man·gen, mai mai daka dakja nanga nangja uarangko talbate Nokgipa baksa Hindi-chi golpona man·gen ne. De, nisoenggipa sakantikon mitela, an·ching ge·gipin video-o niangskainaha.